Le livre qui parle présente Poème choisi, Paul Verlaine. Nevermore. Souvenir, souvenir, que me veux-tu? L'automne faisait voler la grive à travers les ratones, et le soleil dardait un rayon monotone sur le bois jaunissant où la bise détonne. Nous étions seuls à seuls et marchions en rêvant, elle et moi, les cheveux et la pensée au vent. Soudain, tournant vers moi son regard émouvant, « Quel fut ton plus beau jour ?» fit sa voix d'or vivant. Sa voix douce et sonore, au frais timbre angélique. Un sourire discret lui donna la réplique, et je baisai sa main blanche, dévotement. Ah, les premières fleurs, qu'elles sont parfumées, et qu'il bruit avec un murmure charmant le premier oui qui sort de lèvres bien-aimées. Après 3 ans, ayant poussé la porte étroite qui chancelle, je me suis promenée dans le petit jardin qu'éclairait doucement le soleil du matin, pailletant chaque fleur d'une humide étincelle. Rien n'a changé. J'ai tout revu. L'humble tonnelle de vigne folle, avec les chaises de rotin. Le jet d'eau fait toujours son murmure argentin, et le vieux tremble sa plainte sempiternelle. Les roses, comme avant, palpitent. Comme avant, les grands lys orgueilleux se balancent au vent. Chaque alouette qui va et vient m'est connue. Même j'ai retrouvé, debout, la Véleda, dont le plâtre s'écaille au bout de l'avenue, grêle, parmi l'odeur fade du réséda. Vœux. Ah, les Oaristis, les premières maîtresses, l'or des cheveux, l'azur des yeux, la fleur des chairs. Et puis, parmi l'odeur des corps jeunes et chers, la spontanéité craintive des caresses. Sont-elles assez loin toutes ces allégresses et toutes ces candeurs? Hélas, toutes de vers le printemps des regrets ont fui les noirs hivers de mes ennuis, de mes dégoûts, de mes détresses. Si que me voilà seule à présent, morne et seule, morne et désespérée, plus glacée qu'un aïeul, et telle qu'un orphelin pauvre, sans sœur aînée. Oh, la femme à l'amour câlin et réchauffant, douce, pensive et brune, et jamais étonnée, et qui parfois vous baise au front, comme un enfant. Lassitude. De la douceur, de la douceur, de la douceur. Calme un peu ces transports fébriles, ma charmante. Même au fort du déduit parfois, vois-tu, l'amante doit avoir l'abandon paisible de la sœur. Sois langoureuse, fais ta caresse endormante, bien égaux tes soupirs et ton regard berceur. Va, l'étreinte jalouse et le spasme obsédeur ne valent pas un long baiser, même qui mente. Mais, dans ton cher cœur, me dis-tu, mon enfant, la fauve passion va sonnant l'olifant. Laisse-la trompeter à son aise la gueuse. Mets ton front sur mon front et ta main dans ma main, et fais-moi des serments que tu rompras demain. Et pleurons jusqu'au jour, ô petite fougueuse. Mon rêve familier. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même ni tout à fait une autre et m'aime et me comprend. Car elle me comprend. Et mon cœur transparent, pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule, et les moiteurs de mon front blême, elle seule les sait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom? Je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés
que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues. Et pour sa voix lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. À une femme. À vous, ces vers, de par la grâce consolante de vos grands yeux où rit et pleure un rêve doux. De par votre âme pure et toute bonne, à vous ces vers du fond de ma détresse violente. C'est qu'hélas, le hideux cauchemar... Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.